Чурапчы улууһугар Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын отчуота түмүктэннэ. Ааспыт сайын халаан уутугар түбэспит Одьулуун нэһилиэгин дьоно бырабыыталыстыба үлэтин сөптөөх диэн сыаналаатылар. Салгыы биһиги корреспондеммыт Лена Дьячковская кэпсиир. Халлаан сута, халаан уута да тумнубат сирдээх-уоттаах Чурапчыга бырабыыталыстыба отчуота бэркэ ааста. Хаһан да манна буолбатах сайыҥҥы халааҥҥа түбэспит Одьулуун бөһүөлэгэ сыл ахсын ыытыллар бу бэлиэ дьаһалы өрө оргуйан олорор үлэ-хамнас ортотугар сварка уотун сарадаҕын түһэрэн көрүстэ. Бу бүтүн нэһилиэк тыын суолталаах боппуруостарын быһаарар Таатта үрэҕин туоруур муоста тутулла турар. Үлэлээх тутуу буолсу диэн дьон көрө сылдьан бэркэ үөрсэллэр. Маннык түөрт муоста тутулла турар. Бөһүөлэк иһинээҕи-таһынааҕы икки муостаны хайыы-үйэ бүтэрэн эрэллэр. Чугаһынан тыа сиригэр маннык муосталар суохтар. Ону көрөн туран, ааспыт сайын үөдээҥҥэ түбэспит бар дьонугар туһаайан, эһигитини алдьархайга аҥардастыы хаалларыахпыт суоҕа диэн, республика баһылыга эппит тылларын саныыгын. Этиллибит тыалга быраҕыллыбатаҕа бу бүгүн илэ-чахчы көһүннэ. Муоста диэн олох түллэр тыынынын ситимниир улахан күүс буоллаҕа. Геннадий Желдак салайааччылаах Транс Саха мост тэрилтэтэ кэлэн тигинэччи үлэлии сылдьар эбит. Металл заказывали на заводе в Улан-Удэ, то есть готовые конструкции сюда приходили, мы здесь просто собираем его. Это будет мост вечный? Я думаю, да. Лет 100-200 гарантий это точно. Бу моста Эртуро. Алактар Усугейдер. Во! Олохтоох эр дьон бу улахан үлэҕэ тардыллан бэркэ астынан сылдьаллар. Туһалааҕы, үйэлээҕи оҥорсор чахчы табыллыы буоллаҕа. Оны бу нэһилиэкпитэр абыраллаах муоста буолабына. Муостаны оҥорууга хаҥа киирдим. Аны үчүгэй баайы үлэтэ. Хамнаһа да үчүгэй. Аны Одьулуун олохтоохтору туруорсар туруорсуулара оҕо саада. Балтараа тыһыынча нэһилиэнньэлээх бу улахан бөһүөлэккэ оскуолаҕа киирэн иннинээҕи саастаах 100 оҕо баар эбит. Ханна оҕо элбэх сиригэр кэскилбит кэтириир. Ону бырабыыталыстыба бэркэ өйдүүрүн дьон көрөн сэргэхсийдэ. Түһүүлээх-тахсыылаах, ыгааһыннаах кэмнэргэ бар дьонунуун ыксалаһары сатыырын чахчы көрдөрбүт бырабыыталыстыба үлэтин Одьулуун дьоно сөптөөх диэн саналаатылар. Лена Дьячковская, Ньургун Филиппов, Саха телевидениетэ, Чурапчы.